Ó, salam alaikum, gurúfor báiyain, keén asó? Gom asó né? Ó, yián te añárar boro báiye de asé, ki nam hoó? Noiya Raza óiye hoó diya terrorist Min Aung Hlaing. Íte de asé, ki nam hoó? Hoódde buli, hoóde Bangladecór gorib gurba manúic hoddún eçé aiyére ARSA kuwalai. Hoóde añárattí de asé naingan sá tuwar, añárattí hók tuwar, dec tuwar. Héndilla hoddún hotá hoór buliya. Añárar brother Mister Cobbir báiye de asé, translation gorí diyé de asé, gapin gorí diyé de, enti fúnilam diya. Ó báiyain, e rit buzí kit gadúa, rit buzí kit gade. Lati doccúa marileyó, baade yó óde óde de asé, e Bormá terroristor foót dóri añára uá. Mog bagi lati 20wá marileyó, óde óde zaiyóre añára foót muite foribo. No buzó? Cúru óite ahéri, 2012 Jun 3 taríkor lóti aijja foijjonto añára Ruáingga zedún ham goijjí beggín golot. Tuáñra báfi soógoi. Eé? Statement tuledde, zar foótte kurél maredde híin hondin manúic? Yurop, Amerika táke de híin, bidec táke de híin. Sóiyi zar koumoré te hótom goredde. Bormár sáit lodde, Mog bagir sáit lodde. Héndilla ziín Bangladecór mazé nationality loiyé de gunda party ókkol asé, gunda ókkol, katel ókkol. 24 gónta katel ókkole Mog terrorist ókkol, Bormá terrorist ókkol kucíc goijjé de keéngorí nizor self defense team ore hótom goríbo, nizor koumoré dóngco gorí felaibó, keéngorí Mogor funtor tole muite fori táibo. Mog bagir, Mog terroristor funtor tole muite fori táibo. Héndilla gerónor bútore ziín asé, héçe yó 90% de asé ki beggín Mogor tabbe. Tará saá diyó, óde óde Mogor funtor tole muite fori táibolla. 2012 lóti aijja foijjonto honó uggúa elómdar, honó uggúa siyasotdar, honó uggúa murubbi, honó uggúa ulamaye keram, honó uggúa dhoóñr mastor, honó kiyé ekkán bála hotá, hámaha nizor lou di, nizor jan di, mal diyaré, nizor decór azadi luwa foribó. E Bormár uore de asé tuáñra etebar no goijjó, ítara añáráre 70 bosór, 80 bosór foijjonto genocide gorédde, iín hodún endilla de asé biyadob koum. Héndilla Mog terrorist ó Bormá terrorist loi uggúa óiyaré añáráre hótom gorí felédde. Tóile añárattú hítarar acá gorón nan, iín haram. Héen hoi honó uggúa mastor sáb óiyo, honó uggúa honó mikká speech no der, honó uggúa moulovi sáb ó no der. Beggín muite fori táibolla, gordanaré hollaré mikká gorí, hollaré mikká gorí ere muite fori táibolla kucíc goré. Bor nizor fet baraibólla, zeb baraibólla, baade háram lidar kolaibólla, háram dhiyar muda loibólla, tabbe goríbolla, e bana kucíc yián. Tabbe gorón, háram lidari, baade háram dhiyar muda, baade zar koumoré te mariyaré hótom gorón. Onorá gom gorí báfi soó. Yurop, Amerika asé de híin ó héndilla, eçé asé de híin ó héndilla, Bangladec asé de híin ó héndilla, aró oinno oinno bibinno decór mazé manúic asé de híin héndilla. De ói gerónor bútore asé de híin 90% tabbe. Tabbe noóile location diyaré añárar hókkor jamaátor báiyaindóre dehái di farenné, bañdíyaré gosái di farenné, homotto dehái diyé ya homotto dóri diyé. Tohón tolla mor báiyain, Mog Bormá terrorist ókkole rit buziyaré git gaddúa. Iín bicí begairot anaçi koum, iínoré añára duñrai di félaiyi dé ekkuare, iín ki tohmot golaiyum? Tecera dúa terrorist Min Aung Hlaing e, zilla Tun Myat Naing terrorist tecera, ite yó tecera dúa. Baade yó añárattú funut de dibolla zula dúa. Funuta de, Ruáingga koum hoó dibattú funuta. De asé gura zobanar adot rogi diri, e funot oiya elómdar hodún naiya, galu foñsa biyadob anaçi ókkol. Ar Bangladecor mazé héndilla de asé ki nam hoó katel, Bangla nationality wala guru suda ókkol hodún naiya. Hámaka zaiyaré Mog bagiré fun lagai dibo yián hoó. Hámaka zaiyaré Bormár de asé tabbe goré. Kala funut de, funut oiya koum. Inor beca fúnota. Tabboi gorí nofaille, hámaha fúnota. Mog bagire lou faile bola zori fúnota degoi diri. Héilla Borma terrorist ore faileyó bola zori fúnota degoi. Te óntolla hítara hoódde ki, inore ebbe lati mailleó hei, tecaraileyó hei, gail dileó hei, mari felaileyó hei, ine nile anari koum, inore kela ede golaibo hán na kene. Hén hoói tecarat dua. Terrorist Min Aung Hlaing e tecarat de. Buijjó niya? Zeilla terrorist Min Aung Hlaing e tecara, ino tecarat dua. Tecaraile mottor itara kitare hoó ni? Ó mare añárar ma naki añárar lainle bala hotá hoiye. Hán na kén hoó goru sudar fuainde. Min Aung Hlaing hoóde te zeto tecara, zeto gus mari hótom gorer, baade yó ki hoó? Ó nalaikor fuainde diyan ekká mokkata zane de ítara. Ó mare añárar boinor naki añárare enkén bala hotá hoiye. Hén hoó. Héilla terrorist Min Aung Hlaing e honó kata, honó kata tecaraile, gus mari dile, baade ki hoó, ó bable añára ziyón naki kene dile añárare bala hotá hoiye. Hén hoó. Kela iman de solo fúki gulam koumottí, e gulami goittí goittí, iman solo fúki goi tabbe goittí goittí, háram thiañ háiti háiti, koum besoiya ókkolottí uwa. Te héntolla bái ain, añárar kamiyabi nái. Zetokkal Ruáingga koumor háram manúic ficí no felo, hétokkal añárar kamiyabi nái. Yián mani loiyó.